بسم الله الرحمن الرحيم. 403-нчю гьадис. وعن المقداد رضي الله عنه قال. Аллагь рази болгъур Микъдад асгьаба айтды: سمعت, эшитдим, رسول الله, Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп: تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. Къыямат гюн болгъан заманда гюн халкъгъа ювукъ болажакъ мил къадарда деп айта. Мил шариатда 4000 зира, ай, 2000 километр. Арапланы тилинде, араплар сёйлейген тилде гёз гёрегенчеге къадар, гёз гёрегенчеге къадар ювукъ болар дей. قال سليم بن عامر الراوي عن المقداد. Сулайм айта: فوالله ما أدري, Аллагь гьакъ учун билмеймен. ما يعني بالميل, милден не мурат эди? Шо шариатда батын 2000 километрми, яда гёз къарайгъан, гёреген къадар ёлму? أمسافة الأرض, ерни узагъындагъы ёлму? أم الميل الذي تكتحل به العين, яда гёз гёрегенчеге къадардагъы ёлму дей. Ай, ондан мурат: فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق. Инсанлар оьзлени этген амалларына гёре терлемеклиги болур деп айтды. فمنهم من يكون إلى كعبيه, бирлерини багъанчыкъларына ерли тер болур. ومنهم من يكون إلى ركبتيه, бирлерини тобукъларына ерли тер болур. ومنهم من يكون إلى حقويه, шу иссиликден белине ерли терге батар. ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. Бирлерин тери, шу гьали бола чы бу атны, гьайванланы юген салагъан ерлери шу танавундан, ай, шу къулакъларыны ортасына ерли шолай терге батар деп айта бирлери. وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси ишарат этди, بيده إلى فيه, къоллары булан шу авзуна ерли, муна шулай этип. رواه مسلم. Дагъы да бу къыямат гюнню гьалларындан Аби Гьурайрат رضي الله عنه. أن رسول الله, Аллагьны элчиси صلى الله عليه وسلم айтды: يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا. Адамлар къыямат гюн терлежек, оьзлени тери топуракъны тюбюне 70 зира синггинчеге деп айта. Нечакъы заман агъып турма тарыкъ тер. 70 зираинг болуп токътай, 35 метр тюпге етежек. ويلجمهم, ва олагъа тер, حتى يبلغ آذانهم, къулакъларына етишгинчеге терге де, шулай уьст якъгъа да къара, ерге синггенден къайры, оьрге багъып да озгъар да шундан чыгъар деп айта гьар кимни тери. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадисдир. Бу бары да къоркъута, къыямат гюнден сакъ болугъуз. Оюн-масхара тюгюл бу эки гюнлюк дюнья. Якъланыгъыз, чыдагъыз, сабур болугъуз. Бир дагъы жагьаннамны теренлигини гьакъындан 405-нчи гьадис. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби Гьурайрат айта: биз де шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче эдик. إذ سمع وجبة فقال. Бир зат тюшгенде йимик шулай тавуш эшитди. فقال, айтды: هل تدرون ما هذا؟ Билемисиз, не тавушдур, не затдыр бу, билемисиз? — деп сорады. قلنا, биз айтдыкъ: الله ورسوله, Аллагь да ва элчиси де, أعلم, яхшы биледи. قال, айтды: هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا. Гьали шу, деп айта, жагьаннамгъа ташлангъан таш бар эди дей, 70 йылдан берли, 70 гюз, 70 йыл болуп токътай. فهو يهوي في النار, шу жагьаннамгъа шу тюшюп тура, الآن, гьалиянги, حتى انتهى إلى قعرها, жагьаннамны теренине гьали етишди деген. 70 йыл ёл жагьаннамны теренине ичи. فسمعتم وجبتها, гьали сиз шо тюшгенин эшитген тавуш, шо тавуш деп айтды дей. Не зат эди ташлангъан? Таш эди. رواه مسلم. Токъташгъан гьадислерден. Гьали бу хабардан англашылды асгьабаларда да бар карамат, онда тюшген тавушну Пайхаммар эшитгенде йимик, булар да эшитди. Бар затны тавушун бар да адамлар эшитмей чи. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам хутба этеген тёнгекден тайгъан эди тюгюлмю? Тёнгекден йылайгъан тавуш эшитиле эди. Ону бар халкъ эшитмей чи. Асгьабалар эшите ону. Юрегинде иманы гючлю адамлар гёре тереклени, жанланы, отланы Аллагьны эсгереген кююн. Гьайванланы тилин де Аллагьу Таала сюйсе, оланы да англай. Сонг да адам оьзю билмейген зат гелген заманда Аллагь да ва элчиси де, Аллагь яхшы биле деп айтмакъ сюннет бола. Сонг да мундан англашылды, гьар затны уьйретеген адам адамланы агьамиятлыгъын оьзюгер бакъдырмакъ. «Билемисиз, эшитдигизми?» — деп сорап, шолар билмеген заманда жавабын бермек. Шу гьадис англатды жагьаннамны азабы уллу зат экенин. 70 йыл теренлиги бар буса, генглиги де, ону ичиндеги нече тюрлю азап бар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.